Yanımda yokken bile bana varlığını hissettirdiğin için teşekkür ederim. Atacak ne kadar mail kaldı Funda? Son 15 efendim. Toprak, elindeki ne? Gül ya, Fatma Ana gönderdi yeni mahsulümüz. Ben de deneyebilir miyim? Gerçekten müthiş kokuyor. Toprak, bu sene üst düzey alıcılar bunun litre fiyatını 8.000 euro olarak belirledi. Şimdi anlıyor musun şirketin her geçen gün neler kaybettiğini? Biz geldik. Hoş geldiniz. Hayırdır kızım, yüzün gülüyor. Fatma ne anlattı sana? O bizim sırrımız. İyi hadi öyle olsun bakalım. Bir dakika, en yakın arkadaşına sırrını söylemeyecek misin? Sana söylerim belki. Ben anladım. Kesin Gül'le ilgili bir şey bu. Bak hele sen. Bu Zirzop da pek akıllı fikirli çıktı ha. Fatma Hanım lütfen, ben bugün İstanbul Barosu'nun sayılı avukatlarından biriyim. Öyle maşallah. Yakında da Isparta Barosu'nun. Evet, bana destek çıkmak için de burada kalacakmış artık. Hem Isparta'yı çok sevmiş Fatma Ana. Süren doldu. Çabuk attığım konuma gel. Yoksa ben gelip tepene çökerim. Hayırdır Arda? Rengin değişti bir an. Tahir amca, benim uzun zamandır halletmem gereken bir iş vardı. Şimdi onu halletmem lazım. Ay, senin işlerin de hiç bitmiyor Arda. Son bu sefer Gonca. Son. Hoşça kalın. Tamam, görüşürüz. Sırrı. Hadi biz de gidelim gari. Fatma, ben bırakayım sizi. İyi olur Tahir. Kızım. Oy Fatma Anam, her şey için teşekkür ederim. Kız. Hadi yavrum. Görüşürüz. Hadi görüşmek üzere. İyi günler Sırrı Bey. Bey mi? Niye hala bey diyorsun? Gonca yeter artık ya. Adam ağır. Bey diyesim geliyor, ne bileyim. İyi madem. Ay yeter bu kadar tembellik ettiğimiz. Temizlik yapalım. Her yeri silip süpürelim. Hı? İyi fikir. Toprakların temizlik yaptığı zamandan birkaç tane malzeme vardı ama... Ya onlar yetmez herhalde. Biz bakkala gidip bir şeyler daha alalım. Yetmez, alalım. Sen git, ben geliyorum. Tamam. Alo. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Baban nasıl oldu? İyi, daha iyi. Benim burada biraz işim var. Sonra görüşürüz, tamam mı? Gelirim ben. Özledim seni. Yani çok özledim. Ben de. Kurban, ne yapıyorsun kız? Ne oldu? Aşkım, sana müthiş bir haberim var. Ya ne diyeceksen çabuk de bak. Benim bir sürü işim var, halletmem lazım. Yoksa Halil abi beni keser. Ya tamam, bir sus da anlatayım. Aşkım bak şimdi, dünyaca ünlü bir emlak firmasının franchise'ına başvurmuştum. Ve tam 65 kişi içinden beni seçmişler. Aşkım, beni seçtiler aşkım. Ne oluyor ki şimdi? Of Ali, bu işlerden hiç anlamıyorsun ya. Bak, Akdeniz Bölge Müdürü bir kadın var, tamam mı? Müthiş bir insan ve ben de onun gibi başarılı bir iş insanı olmak istiyorum. Çok güzel, hatta sana bir fotoğrafını göstereyim. Bak.
Güzelmiş gerçekten. Ya gözümün nuru ne vuruyorsun durduk yere ya? Sen niye el alemin kadınına güzel diyorsun ya? Sen güzel deyince ben de seni desteklemek için şey ettim. Ben derim. Ben derim Ali. Sen diyemezsin. Haklısın. Diyemem mi? Bu sefer diyemem. Aşkım bak şimdi benim tam 100.000'e ihtiyacım var. Kaç bin, kaç bin, kaç bin? 100.000. Ya gözümün nuru sen ne diyorsun? Ben sana o kadar parayı nereden bulam? Aşkım bak orası beni ilgilendirmiyor tamam mı? Kredimi çekersin, borç mu alırsın, ne yaparsan yap. Bak bu kadın Isparta'ya gelecek, ben ona bu parayı vereceğim ve onun uygun gördüğü biriyle de franchise alacağız. Aşkım, Heh, bunlar dolandırıcı olmasın? Paraları kaybetmiyor. bana bak Ali. Bende o göz var mı? Yok. Peki ben beni dolandırmaya kalkanı Davraz'ın tepesine çıkarıp susuz götürür getirir miyim? Götürsün. Peki sen bu 100.000 TL'yi bulur musun? Bulursun. Hadi kolay gelsin aşkım. Kolay gelsin. Ay. Doğru diyor. Bulamam mı? Bulurum. 100.000 diyor ya. Lan. Hay dingili senin be. Ne oldu lan buna? Tam zamanında be. Ben kahve alacağım. Siz de ister misiniz? Çok iyi olur Funda ya. Benimki sade biliyorsun. Benimki de lütfen. Toprak, bir şey söyleyeceğim. Farkında mısın bilmiyorum ama seninle çok iyi iki iş arkadaşı olacağız. Umarım. Efendim Ali? Yapma ya. Tamam. Yok Yavuz'u arama. Yavuz konakta lazım. Ben gelirim beraber hallederiz. Tamam görüşürüz hadi. Hayırdır, kötü bir şey mi oldu? Gidiyor musun? Evet ya tarlada bir sorun çıkmış. Hasat yapan makinelerden birinin parçasının değişmesi gerek. Buradaki işleri sen halleder misin? Tabii ki. Zaten çok az bir şey kaldı. Hallederim ben. Çok teşekkürler Ece sağ ol. Gonca ben biraz gecikeceğim. Sonrasında birlikte baş başa yemek yeriz tamam? Çıkıyor musunuz? Ne oldu şimdi ya?